Ирвӕзынгӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон студентон корпусы ресурсон центры регионалон хайады бындурыл райдыдта кусын колл-центр. Бацӕттӕ йӕ кодтой регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн райстой 300 курдиатӕй фылдӕр. Сӕ сӕйраг нысан у мобилизацигонд цӕрджытӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕджытӕн баххуыс кӕнын. Бархионтӕ фӕнысан кӕнынц, цы фӕрстытӕ сӕм ис, уыдон. Бахъуаджы рӕстӕг цӕттӕ сты хойрӕгтӕ, хъӕугӕ хостӕ, уыимӕ юрист кӕнӕ психологы лӕггӕдтӕй фӕкӕсын. Ӕфсӕддон комиссар Владимир Устиновы бардзырдмӕ гӕсгӕ бынаты кусы военкоматы минӕвар дӕр. Здесь находится представитель военкомата, психолог, юрист. И по вопросам, которых интересует, они им отвечают, подходят к телефону, мы их зовем, и они отвечают на все их вопросы. В случае, если им нужны какие-то лекарственные препараты, продукты, мы это записываем, заполняем анкету и делаем запрос. Это все вбивается в компьютер, отправляется в ведомство, и оттуда уже волонтеры работают по этим заявкам.